Este sándwich es perfecto para cualquier momento, para cualquier hora. Lo preparas rapidísimo y queda deli. Primero sazoné la pechuga, respóndeme a esta historia y te envío las especias que usé. Luego doré tocineta y ahí mismo las pechugas perfectamente selladas y con un sabor. Escoges el pan que quieras y yo usé este spread de McCormick. Es una mayonesa con pepinillos para no complicarme haciendo salsas. Y también darle ese toque cremoso. Puse las pechugas, el queso, las verduras que quieras, tocineta y listo. Para las papitas también usé el spread, pero le agregué un poquito de chipotle porque me encanta el toque picante. Y listo, a comer.